باید برنی آنم شهرچه برم یعنی تموشو کده مایده کده ما یفت من انجره جوه ما کلوشی بگو بدرم بید و تراموای هم نگذاریم موست هم نگذاریم و نازی میشیم و طرف همون شهرچه سوینیر بود Yereysarı yer seferi yapılacaktır. Naboya maçti kalon diye номшан намедонам ва калон ба номи кие ин мачи мачти бисёр қадимае асрои 17-18 диҷана нуқтаи хариди билети нами штур нимсоата $6 мераванд айтараси қисми азияски части Istanbul ба қисми европейски част мераванд ҳамин саёҳат ҳамагӣ то 1 соата дар бар мегира 1-ним соата ҳастай бо кратчаи шида яхе тезтаракаш мисол ним соаташ билетиш арзонае тамошош зурае бай надорад хубае یه جوی کارتای بلیط همه خری برای تراموای $10 همه جورا میگرده اما تراموای маршрутش هم خیکدگه که همه توریستیچی جو قطعی میگذاره любой бюджетный турист арзон меғалтада саёҳат кардан ба ҷои қадимаи Истанбул ҳанаи ҳамон мосте аст ки тамоми намуди хӯрокҳои баҳрӣ тайёр карда мешавад масалан ҳамаи намуди моҳӣ ва дигар намуди ҳамин махлуқе ки обиянд ҳамин ресторанда ҳамаи ҳамира метазан тайёр менам ин ресторан таги мозда қарор дорад инҷа шурӯъ мешавад нархошон гуфтагиай мисол ҳар як кадомаш ба чанд намуда медрои чизе ки хоҳӣ нархошонай мебинӣ вобаста ба нархиш чанд мехаред ҳоли бегониран шо савхӣ шо баъди обедай не баъди обед нест наздики обедай рӯзи мардум лағаб мекунанд аҷоиб манзарае да инамира тамошо кардан шамоли ҳамин ҳавои тозаи ҳамин уқёнус ҳамин баҳр тамоман дигар ресторан абин ина барша дидем бачаҳо барш гарайни қиматаи асбоб на водкои рӯси хабартон кунам
дизайнери усталшон ҳар чиз ресторан ба худаш ҳар намуда худаш чӯя худаш савдумени кожане худаш милли кадаги хеле болиш курпача устол короче ҷилака мардум кор менан нами тайм остай мардум кор мекунад мардум ами хелон ҳам бефарай лудурайда ами чира фаҳмидам ами хова фақат ба ами давлатана наи хикар ду хикар давлат бояд хикну хикна иҷи тари гап нест инҷа любой кас кор менад меҳнат қарор намешинад мардам ин болои моста бо махсус хизматрасонӣ ташкил кардагиянд барои делои рибако рибалка мекунанд инамҷа дарастайна бети 10 лир пули туркӣ ибар моҳӣ мехапе мости калон шуд анами қалае ки дидесен бисёр қалаи баланд аст боз байни домодай растаяни модурай називай мекунем бисёр баланд аст қалаи кӯҳнае ин қала дидам тақрибан ҳамин асрҳои 17-18 ба 18 тараф як миллати европоӣ ба номи он миллата голландский меган намира намедонам чаро номашо маълум мекунем таги байда очрата ҳозӣ барои дуромадан 30 сомони туркӣ мешавад барои хориҷиё барои шаҳрвандон 10 استراحت کلیسایده برای قبیلگیش Başladın mı? دخترکی خشروی افریقایی شو دخترکی گرمانده یا خوتیلسون میکنم اینو رنگی میکروالنوفکا بچهش من بعد یورا نگاه نکنه لوای غوث شما علاله رنجو نکنه شما جوی مخصوصی این شخصیت های زنگی را با اینو باید بگیریم خب ارتلی کرد نمیشیم بچه خیلی میشه و حالتو که یکی پیشی نوروی ما هم خیلی منظره های زیبا پیدا میشه پیسی میگردیم شروع میکنیم اپلیکاسyon نمیکنیم ما رفتیم برای همین درمی شهری بعضی قدیمه استانبول که اساسا اینجا بسیار مردم فرهنگی بسیار مردم فرهنگدوستار زندگی میکنن بسیارترش اینجا شهری توریستیه ده همین قدیمترین شهر در جایی است که زر و زیور خندکاری همش اینجا میشه
اینم کالای گفتگیمون مردم دیدیم بولوجده من مردم بیبران ای بولو اما شهر تماشا میکنن Bir tane şey geliyor işte böyle.